Greetings, my people. Yawa don gas for inside this country. President Bola Ahmed Tinubu don complete the mission of the former president Buhari. The people wey get property don come collect am. Oya, watch the video. Wonders shall never end. There is this supermarket I saw online. It's a Chinese supermarket. They have, like, Chinese stuff inside, food, ramen, and other things. So I wanted to go there and check it out. And on going there, they told me at the gate, the security people told me the supermarket is strictly for Chinese people. If you are a Nigerian, you cannot go inside. You cannot buy anything. This supermarket is here in Abuja, in Nigeria, oh, and a Nigerian cannot enter. This is a joke. So that means the Chinese guy has more rights than you here in Nigeria, because he can enter anywhere he wants, everywhere. There's no place that he cannot enter. But you, there's some market you cannot enter. The thing shocked me, oh. I recorded a video, but because it was by the road, there was so much noise, so I had to do this other video. Let me show you the place. You see, that's the gate, and that's the supermarket. Wahala. So I'm going back to our local supermarket because they say I cannot enter. Here in Abuja, me, a Nigerian, I cannot enter a place. Go and try this in China and see. Open a place and say citizens no go enter. You go see wetin go happen to you. This is the building. That's the Chinese supermarket. That's it there. So January they stop. This January they stop. Na dem stop Nigerians to enter this supermarket. Why? Wetin happen? Dem get any written notice? Dem get any approval from government? Dem get anything wey make dem bring that decision? Well, that's what they want since January. But before January, people dey enter. Before January, people dey enter. Nigerians dey come inside before January. Okay. Currently, we are at the Chinese Chamber, Airport Road, Abuja. So we came, I and my friend, we are up to three or four here. So we are not allowed to enter the Chinese supermarket. So it's not a joke, it's not a lie. We dey Abuja right now, we dey the place now, show the environment. That's the place, that's the building. That's the building there. Yeah, we are trying to, we been wan try enter the place, make we know how far. But we heard that na our Nigerian people, na dem dey sell, abi? They are the ones selling in there. So if we go there, they might lose their job. Saying, I was thinking we should just go and try to sell for us or not. But the security have explained things to us, and I think it's going to be wise. I don't want our people that are there working. They say even if they sell for us now, it will backfire on them. I mean, that's what they said. That's what they said. So we will not go to inside there. We don't want to force ourselves inside the supermarket, so it not cause issues. I hope una don hear how our brother, sister dey lament wetin China people use their eye take see for their own country. I no know or I never see where foreigners come dey control indigene, citizen for their own country. Na this one you go take know say our president, our leaders don finally hand over this country to China, because the way dem take dey borrow money for China hand, dem don use this country as a collaterals. Dem no fit return the money. Definitely, China need to carry the country put for the money wey our government don dey borrow for their hand. Right from Buhari, this country, we know say ó ti lọ, e don finish. You hear? And some people wey e don lose their senses, dey even dey support the China say Nigerians no get right to go to that supermarket to go buy something because na China restaurants, abi na company, abi na stores. E be like say the hardship of this country dey affect some people brain well well. This thing no fit happen for inside China say you wey be Naija person go build factory or business for their own country, you go come tell dem say their citizen no go fit enter that place come buy something. To even observe the matter, na our citizen be the gate man for this shopping world. Why dem no put China man to dey do security? You go still imagine if you enter inside, you no go see any black man wey dey work for inside as an attendant, but na their people go dey do am. You see am say this country, e don go. Time don reach wey we need to stand up for our right. Wetin dey pain me, our government no go hear this nonsense, dem no go see am. Na this kind matter na im DSS suppose involve. Come ask dem who give dem the audacity to retrieve the citizen not to enter the shopping world to come buy something. But no, dem don fail us because dem don already sell the country to the foreigners. Dem no go talk, except na to dey catch small small boys wey dey drive flashy car. Na wetin dem know. Nothing. Abi na EFCC? Make we just forget all those one. We need to get up and fight. And kudos and credit to our brothers and sisters wey stand up, go protest for there, say this nonsense no fit take place for our land. We be citizen, na we get this country, we no be stranger. Tinubu, Baba, I hope you go come talk for this matter. E get why. We dey wait for your reply or your response. My people, na here we for drop the matter. Respect to the house and leave your opinion. Bye.